Construction worker ang naganawa ti Riri ti kaubraan na idili ti malibkong abra natagba. Nakatuto, Bridget Mayor. Naitaray ti ospital ti Talupulog ket upatitawen na construction worker ani Rimar Agulen. Kalpasan na may pagarupa ti nagbat ti kaubraan na ani Meljon Bose. Storya ti biktima, nagiinom ti grupo ti sospek iti barracks day ti mararami dadalan iti malibkong abra. Naganawa daytoy idi agriri ti sospek ken dagiti kakadwana ngem isuna ti napagdiskitaran. Kan higid na nga ikaskas dyan na. Isa, tiliwag ko madya kan nawan ko dito inangam. Dito iba tinaala. Ti ima ti biktima tinaisarapan na anak kapungsayan ti ramay na. Dagos ang nakalibas ti sospek kalpasan ti insidente. Kaya't met nga ornusen dagiti panglakayan iti Banao Tribe tinapasamak. Tatno sitelan met lang ti komunidad. Ang ngayong kadagitoy pa lang gusto lang maikuha kadagiti pulis tadam dagiti pulis tayo ito. Sapsapulen ita ti kapulisan ti sospek nga aglemlemmeng. Bridget Mayor, nakatutok 24 oras Ilocano.